Ausstattung als Scheißdreck. Hure fies. Da in der Mission 2 bin ich bei mir, also bin ich vorher schon Level 3 gewesen. Now Barrow. Perhaps third time's a charm. Try to reach the ship's wreckage and find out what the Xenos are bringing to Barrow. And more importantly, Mist, wir why. Müssen die ganze Karte killen. Give 'em hell, Captain. The ship appears to have broken up into several large pieces. Infrared is showing multiple heat sources. Let's go take a look, Captain. Nach oben. Okay. Ich kann aber. Ja, schon. Nice. Energiekern. Achtung, Auto neben dir. Wow, Level 3. Wow. Ah, ja. Uiui. Oh, das Geistli. Wow. There it is. Frozen in the ice. Ach, guck, da bekommt jedes was. Scanning in progress. Scanning complete. B1 and exotic lepton emissions. A piece of the engines, I think. Es gibt hure viel XP, ey. Und Nichts. Ah, da. 112 XP gibt's von der Kugel. Au. Au. Oh. Ah nein, jetzt sind wir da wieder. Oh. Oh. Ist weg von da. Ah, oder lol, jetzt sind aber noch gar keine Nester da. Ja, man kann keine Haare machen. XP multiplier boost. Das will ich nicht haben. Oh. Schnell, wir müssen weg. Ja, warte. Schütz mich schnell. Ah fuck, jetzt kann ich gar nicht deaktivieren. Ah, schade. Oder weil es echt noch am Aufladen ist. Könnte noch sein, ja. Ah! Boah. Ah, jetzt schnell schauen. Ah nein, ich kann es einfach nicht deaktivieren. Ah, aber ich kann Kriege. Ah nein, das nützt mir jetzt gar nicht. Scanning in progress. Ah, sogar zwei, gerade da. Oder gut. Wir nicht einmal, müssen nicht einmal Munition verschwenden. Ja, ich kann das verlieren. Oder da? Ja, kommen wir doch ein bisschen näher. Scanning complete. Probes. Intel confirms these are a critical component of the Xeno scouts. Thankfully Ja, was folgt mir da? Aha. There's still Ist one weg. Heat source left. Head for it, Captain. Nein, nicht auf die dumme Dinger. So können sie. Boah. Eine Blume. Nahkampf-Boost. Bam. Oh. Oh. Phew. Du benutzt deine Granate. Hast du schon eine Granate? Ja, haben wir alle. Aber hast du. Unendlich? Ja, das ist ein Buff. Ah, was? Ich nehme nicht auf. No, hast du immer gedacht, du hast immer nur eine. Ja, es sind zwei, drei oder so. Ah, ich will nicht wissen, dass das eine Waffe ist. Scanning in progress. Hostiles inbound. Die von dieser Seite. Maximum XP multiplier. Scanning complete. Ah, We still don't really know how these work. Ich muss unbedingt wieder Teilung reinnehmen. Worryingly, there are enough here for them to beam in an entire army. A chopper's inbound for evac. An ein Schild drückt und kauft das hilft etwas oder irgendwie. Ah, musst zu mir nochmal kommen, dann bekommst du gute Kiste. Was kannst du nochmal? Ah, oder mit dem Level Ach, haben wir 7. gemacht. Was? Nein, mit dem neuen, haben wir gemacht. Wieso nicht? Durch die Einladung, weil du bist jetzt Ach schon, und eine Nachricht. Gut. Also warte. Oh. Ja, musst aufpassen. Hau ab! Oh, ja, kann nicht. Hinter dir. Aber ich hab ein Dings. Ammo low. Oh. This is Stardust initiating descent. Good to see you in one piece, Captain. Aber wenigstens eine bessere Waffe. Aber Du bist blau. Ah. Scans of the crashed Hab ich ship auch. wreckage indicate the Xenos Aha. Juhu, ich kann heilen wieder. Barrow was the initial site of the Project TriStar radar array. Codenamed the Northern Light. Fortunately, the equipment here was mothballed just before the blackout in 2009, and remote diagnostics report all systems nominal. Apparently, one just needs to throw the switch to power it up. Godspeed, Captain. Kick some Xenos butt for me. Head for the nesting areas, Captain. It's time to do a little home wrecking. Hui, hui, hui. Mir fehlt die Taschenlampe. Revolver. FPS fire boost. Ah, jetzt ist die Mission mit den Schießnestern. Ja, Ah, ich habe ja. Haha, haha, ich mache euch alle fertig. I wonder if the cold affects the growth rate of the Xenos larvae. Ah Mann, die Geister sind voll gut. You can do science on the smoking remains later, Colonel. Excellent. Good. Excellent. Looks like we're done with this area. Proceed to the next sector, Captain. Revolver. Kann ich mich aktivieren? Was? Ah, geschätzt, ja. Ah, ist keine Kiste. Mit mir. Xeno rifle. Very stiff resistance. They seem committed to holding this location. Ich könnte immer noch heilen. Ah. That was the last one. Good job. I've located you. Oh, what? Oh, fuck. Captain, you know the score. Get to it. Was? Oh. Health low. Oh. Health critical. Hey, lass mich. Oh. Das sind schon hure schade. Armor low. Oh. Gehen wir weg. Achtung! Vigor critical. Hat's glaub ich eigentlich wieder hoch so langsam. Weiß gar nicht. Ist noch Granate. Oh. Weg, weg, weg. Wenn die so einer trifft, dann bist du tot. Wird er gleich hoch. Health critical. Oh nein, oh, ich bin tot. Ja. Gibt's ja nicht. Fuck. Ich habe das Level abbekommen. Ich wäre wieder voll Level gewesen. Ja, ich war auch so knapp vor dran gewesen. Nein! Kann ich dir jetzt beitreten? Ja, theoretisch schon. Er zahlt auch raus. Ja, aber du kannst ja jetzt, oder? Oder kannst du nicht Mission Nummer 3 machen? Man muss nachher schnell schauen. Nein, ich kann nur Mission 1 machen. Schau nochmal Mission 1 machen. Ah, oder schade. Geht das also so nicht, hä? Oder fies. A UNX patrol investigating reports of a Das was? crashed Xeno ship. Kannst nicht so cheaten. Distress signals then went silent. Investigate the area. Oder vielleicht einfach, weil Report their status. allein Mission. Drauf, Aha. Good luck, Captain. Aha, nein, er hat sie übersprungen. Darum. It used to be known as the Arctic's Science City when I was stationed here back in '85. Nothing but ice and shadows now, Colonel. Ah, smell. Luckily, the auto map is picking up the patrol transceiver signals. Not far away. Schon bessere Granaten habe ich bekommen. XP multiplier up. So, jetzt einfach durchraschen, los. Aber nein. Jetzt gefahren. Ah, ist. Also ein bisschen Umwege machen. Ja, für mich schon, weil irgendwie gibt es Also, ja ja. Ereignisse. Ah, Ah ja, stimmt, ja. Also, laufen wir mal da durch. Oh, bis jetzt hat er gepiepst. Gut. Bin ich wieder eingesteckt. Ich stehe. XP multiplier up. Egal, ich wollte schnell schauen. Audio. Ist jetzt die Musik lauter? Wirklich, ja. Hört sie jetzt einfach ein bisschen besser. Die allgemein der Sound aber da. Die Spielgeräusche. Das wirklich. Oh, da machen alle ja den Boom. That's the control DBC. Take a closer look, Captain. Phantom Alpha, this is Phantom Bravo. We're trapped in the NARL. Need immediate backup. Phantom Alpha, do you copy? Come in, Phantom. Nothing but static now. That didn't sound good. Ja, Captain, search the area for anything useful while we pinpoint the source of that transmission. Oh, Küchli. Ich jetzt noch kein so. Langsam. Das aber jetzt Volumen. Melee boost. Nahkampf. Boost. XP multiplier up. Eine Kiste. Sogar eine bessere Waffe drin. Oh. Ressourcen. Ja. Eben. Aha, ja. Ja, nehmen wir den Umweg. Kann man da überhaupt? Ja, ist einfach mit Umweg. Ein Weg. Einmal gerade extra. Aha, einer ist schon dazugekommen. Health low. Ganz gut. Nein, habe ich schon. Kann ich schon. Was geht jetzt ab? Nice find, Captain. Some more explosives would be welcome. Major, that radio signal was coming from the Naval Arctic Research Lab. It's on the automap now. Captain, head for the lab. Sounds like the patrol really needs some help back there. Nochmal, Speed Boost. Over here. Good job you found that C4, Captain. Plant the explosives on the wall, and let's see if they still work. Xenos everywhere, Captain. Get in there and kill them all. Oh. Good heavens, the whole place is overrun with xenophyte growth. Stardust inbound for landing. I got visual on the rendezvous location. Looks clear. Voll easy. Gell, Bibeli? Ja, schon. The patrol is lost, and the Xenos have established a foothold at Barrow. Schon wieder, zwei Kanadier. Of battle they have. Are you ready? Ja, eigentlich schon voll. Tunguska, Roswell, and now Barrow. Perhaps third time's a charm. Try to reach the ship's wreckage and find out what the Xenos are bringing to Barrow. And more importantly, why. Give 'em hell, Captain. The ship appears to have broken up into several large pieces. Infrared is showing multiple heat sources. Let's go take a look, Captain. Nice. Das ist nicht gerade der beste Moment. Schon klar, zum Ziege drehen. Ah, der andere stirbt schon, ey. Schlecht. Oh cool. Ey, voll dynamisch und voll Physik. Und ey, das wäre ohne PS4 nie gegangen. Immer mit dem PC. Und warte noch mal ab, bis die neue PS4 kommt. Plasma shotgun. Egal, ja, Shotgun. Das ist nicht meine Dings. Over here. Ja, witzig. Hard close. There it is. Frozen in the ice. Der ist nie In progress. Scanning complete. Muon and exotic lepton missions. A piece of the engines, I think. Wir fahren nicht her. Over here. Armor low. Heart low. Scanning in progress. Rifle. Already shot them. Ammo critical. Scanning complete. Probes. Intel confirms these are a critical component of the Xeno Scouts, thankfully destroyed in the crash. There's still one heat source left. Head for it, Captain. Oh, oh, fuck, Mann. Kann ich nicht sehen, ey. Nein. Das ist aber schon. Die eigentlich schiessen so. Tak, tak, tak. Ja, eben, wenn die gerade drei hintereinander von denen treffen, bist du gerade. Die sind hure fies. Einmal kurz nicht richtig aufgepasst. A UNX patrol investigating reports of a crashed Xeno ship at the Northern Light facility sent a distress signal, then went silent. Investigate the area, find the missing patrol, and report their status. Good luck, Captain. Ich weiß gar nicht, bin ich schon Level 5. Brings back memories. It used to be known as the Arctic Level 5. Science City when I was stationed here Nein. in '85. Nothing but ice and shadows now, Colonel. Oh, no. Luckily, the auto map is picking up the patrol Das ist noch nicht so unbedingt Not nicht. far away. Fire up. Mystery Ammo noch. Ich lache, ich denke, das Game ist schon easy. Wenn wir noch steht, wie viel Level machen. Ja, schon. Ja, ist wie Helldivers. Also das hat aber schon cool gefunden mit den Taschenkombinationen. Speed multiplier up. Ja, voll. Die verschiedenen Fähigkeiten. Viel mehr gehabt. Ja, das ist schon. Da ist einfach Cluster zwischen verschiedenen Gebieten. Ah, voll. XP multiplier boost. That's the patrol's APC. Take a closer look, Captain. Phantom Alpha, this is Phantom Bravo. We're trapped in the NARL. Need immediate backup. Phantom Alpha, do you copy? Come in, Phantom. Nothing but static now. That didn't sound good. Captain, search the area for anything useful while we pinpoint the source of that transmission. Aha. Ja, cool. Ja, etwas ähnliches. Ein Ja. Bild gemacht. Health low. Nice find, Captain. C4 explosives keep well in the cold. Major, that radio signal was coming from the Naval Arctic Research Lab. It's on the automap now. Captain, head for the lab. It sounds like the patrol really needs your help back there. Ja, mal schauen, wie gut der Charakter ist. Ich habe ja gar keine Farbe gewählt. Good job you found that C4, Captain. Plant the Voll explosives uncool. on the wall, and let's see if they still work. Xenos everywhere, Captain. Get in there and kill them all. Good heavens, the whole place is overrun with xenophyte growth. Nein, jetzt hat's viel von denen. Zum ersten Mal will. Ich dachte, das ist viel schwächer. Captain, those bodies, are they UNX? Ja, nimmst du wahrscheinlich schon. Exactly what I was afraid of. They never stood a chance against a force this size. The Xenos' assimilation process was already underway. Nothing else we can do for them now. Proceed to the evac location, Captain. Helikopter! Stardust inbound for landing. I got visual on the rendezvous location. Looks So eine clear. grüne Waffe. Sogar drei. Da eine ist Mine. Kann ich mal Mine statt Granate. Mal gucken. Patrol is lost and there's Riftwolke. Ah, das ist doch das Komische, was Ist komisch, ja? Ja, da was so rumklappt. Aha. In Fertigkeit. Also encaixa. Geister. Sind die schwebenden Dinge da, die ich habe. Alter, das habe ich gemeint. Ja, Stufe 2. Ah, lol, aber die anderen drei sind ja genau die gleichen. Perhaps third time's the charm. Try to reach the ship's wreckage and find out what the Xenos Was are bei bringing to allen? Barrow, and more importantly, Ja, wie es why. aussieht schon. Die andere hat jedenfalls auch die drei. Aha. Aber heiter. Ja, also die anderen drei, ja. Da bleibst Aha, passiv, ja, das ist The klar. ship appears to have broken up into several large pieces. Infrared is showing multiple heat sources. Wieso? Es hat jeder ein bisschen Let's go andere take a look, Passiv. Captain. Charakter. Ja, kann man go XP holen, los. Bewegt sich nicht einmal einen Meter. Trifft dich an. Schlechter Sklave. Das ist schon cool, die Schatten. Ja. Sehe ich nicht. Ich sehe nur die Schatten. Also bei mir sehe ich es nicht. Ja, ich kann mit dem Schatten spielen. Oh. Ab. Haut ab. Haut ab. Ich kann mich selber verteidigen. Das sind zwei von der Gruppe entfernt. Stopp bitte. Ja, wenn ich mit Aha, dem darum. Darum spawnen plötzlich so Leute wieder Rettung. Da haben wir besser gefragt gehabt, wegen seiner Fertigkeit hat. Ja, voll, habe ich gemeint, das ist der Saboteur. Ich habe noch. Okay. Bin raus. Oh, fuck! Voll. Ja, plötzlich von aller Seite. Also meine Chef ist nur der Kopf. Hey, was machst du mal alles in der Nacht? Und das dreimal, viermal. Ai, ai, ai. Light facilities sent a distress signal, then Du went bist silent. Hashtag aktiv. Investigate the area, find the missing patrol, and report their status. Viermal so fest. Ja. Good luck, Captain. This place brings back memories. It used to be known as the Arctic's Science City when I was stationed here back in '85. Nothing but ice and shadows now, Colonel. Luckily, the automat is picking up the patrol transceiver signal. Not far away. Fire up. So, nie mehr sterben. Kann ja schon behaupten. Heftigkeit? XP multiplier up. That's the patrol's APC. Take a closer look, Captain. Phantom Alpha, this is Phantom Bravo. Crash. We're trapped in the NARL. Need immediate backup. Phantom Alpha, do you copy? Come in, Phantom. Nothing but static now. That didn't sound good. Captain, search the area for anything useful while we pinpoint the source of that transmission. Gut gemacht, Johnny. Ich mach alles gut. Jetzt muss sie. Oh, wir kommen gar nicht von dieser Seite da hin. Oh, urfies. Ah. Wie läuft denn? Weißt du, das hätte ich mir nicht eine Karte und könnte laufen. Das ist urfies. Auf Ich weiß nicht, ist ja Der von mir aus gesehen raus gewesen. Ja, eigentlich kannst du ja auch einfach Steuerkreuz runterdrücken. Fire boost. Ob sie raus sind, ist sie weiter. XP multiplier boost. Genau. Nice find, Captain. C4 explosives keep well in the cold. Major, that radio signal was coming from the Naval Arctic Research Lab. It's on the automap now. Captain, head for the lab. Sounds like the patrol really needs your help back there. Good job you found that C4, Captain. Plant the explosives on the wall, and let's see if they still work. Oh, Everywhere, Captain. Get in there and Aber der Abzug sieht schon noch fett aus. Ja, voll. Jetzt einfach kein Nest. Good heavens, the whole place is overrun with xenophyte growth. Ich finde es schön, wie sie das eigentlich die an. Ja, voll. Wieder an. Das ist zweimal gleich. Those bodies, are they UNX? Das auch. Exactly what I was afraid of. They never stood a chance against a force this size. The Xenos assimilation process was already underway. Nothing else we can do for them now. Proceed to the evac location, Captain. Stardust inbound for landing. I got visual on the rendezvous location. Looks clear. Geschafft, geschafft, geschafft. Geht. The patrol is lost, and the Xenos have established a foothold at Barrow. Oh, du hast mal Freude und ich habe keine Freude. Fies. Nicht keine Freude? Tunguska, Roswell, and now Barrow. Perhaps third time's a charm. Try to reach the ship's wreckage and find out what the Xenos are bringing to Barrow, and more importantly, why. Give 'em hell, Captain. The ship appears to have broken up into several large pieces. Infrared is showing multiple heat sources. Let's go take a look, Captain. Der Wolf aufgebaut. Wow. Kann cool, so kinetische Ansturm. Ist. There it is, frozen in the ice. Oh, Mit dem Heiler, ja. Oh. Scanning in progress. Scanning complete. Muon and exotic lepton emissions, a piece of the engine. Mit dem was für Scheiß durchmachen würde. Ah, schon. Blaue Waffe. Ah. Blauer Revolver. Revolver. Was ist ich? Oh, gerade alle drei. Weggefetzt. Scanning in progress. Wir haben es überlebt. Scanning complete. Probes. Intel confirms these are a critical component of the Xeno Scouts, thankfully destroyed in the crash. There's still one heat source left. Head for it, Captain. Warte, so dort hin. Ah, verdammter Umweg. Revolver. Maximum XP multiplier. Health low. Oh nein, das Ah. Zu früh. Ich dachte, du bist gerade. Xeno rifle. Hure viel von denen da mal. Revolver. Ich glaube, der hat ziemlich viel. There it is. Scanning in progress. Hostiles inbound. Oh! Ui, ui. Scanning complete. Electron diffusion machines. We still don't really know how these work, but they somehow allow the Xenos to materialize from thin air. Worryingly, Ich muss aufpassen, there are dass enough nicht here for nachher to zu beam in an entire army. A chopper's inbound for evac, Captain. Head to the rendezvous point. Ammo low. Health low. Rifle. Was ist Ja, voll. Oben drauf. Komm. Oh. Zwei. Over here. This is Stardust initiating descent. Good to see you in one piece, Captain. Nochmal ein blauer Revolver. Ah, das Blaues. Hast du einen Schlumpf bekommen? Ich glaube, schlechtere Waffe. Ja, wenn es etwas Besseres ist, kannst du ja einfach drauf bleiben. Du tust das gerade ausrüsten. Ach so. Ja, schon. Scans of the crashed ship Ja, Nicht ja. gewusst. Xenos are transferring Nur kann ich so behindert technological schnell Start drücken. Das ist reactivating the abandoned TriStar. Ah, musst du wegen Waffen noch schauen. Ja. Fertig. Ich auch. Ja, hol mich. Also. Barrow was the initial site of the Project TriStar radar array, codenamed the Northern Light. Fortunately, the equipment here was mothballed just before the blackout in 2009, and remote diagnostics. Godspeed, Captain. Kick some Xenos butt for me. Head for the nesting areas, Captain. It's time to do a little home wrecking. Revolver. Over here. Nice. Xeno Bravo. Oh fuck, da nicht mehr. I wonder if the cold affects the growth rate of the Xenos larvae. Do a lot of science here. You can do science on the smoking remains later. Ist das auch aufgenommen? On to the next. Ja, voll. So gut. Ja, voll. Revolver. Hey. Oh, ich schieße natürlich voll in Home. Keep it up. On to the next. Looks like we're done with this area. Proceed to the next sector, Captain. Health low. XP multiplier boost. Ah da, selbe Mission. Oh. Du hast jetzt eigentlich eine Annahme. Nein. Nein, ist einfach auf dem Radar, siehst du es ja. Oh, Ich nicht. Ich bin nicht auf dem Radar, ich muss irgendwie. Oben links. Siehst du nicht der rote Ding? Ja, ich sehe es gar nicht, aber. Aha. Ich kann nicht schauen, ich kann. Ah ja, du bist ja viel zu nah vor dem Fernseher. Health critical. Oh, fuck. Ich muss flüchten. Ich stehe wieder. XP Na, ja. Fuck. Wieso hat da müssen die Kamera hängen bleiben? Zu unten rechts. Sicher wegen meint. Ist bei dir auch so die Kamera hängen geblieben, wo du dich von mir entfernt hast? Aber stimmt eigentlich deine Farbe der Kreis, den du hast? Was gefärbt Kreis. So, wenn's. Hat schon nicht sein, was. Es gibt ja so rosa, violett, A gelb. UNX patrol investigating reports of a crashed Xeno ship at Northern Light facility sent a distress signal, then went silent. Investigate the area, find the missing patrol, and report their status. Good luck, Captain. This place brings back memories. It used to be known as the Arctic's Science City when I was stationed here back in '85. Nothing but ice and shadows now, Colonel. Luckily, the auto map is picking up the patrol transceiver signal. Not far away. XP multiplier up. Melee boost. Health low. Hat so einen grünen Kreis zurück. Ah, Zufall. Du weißt vorher gehabt. Take a closer look, Captain. Grün. Phantom Bravo, Die ist we're die trapped in the Farbe. NARL. Need immediate backup. Nein, ich meine, was für ein Kreis. Come in, Phantom. Ah, keine Nothing Ahnung. but static now. That didn't sound good. Captain, search the area for anything useful while we pinpoint the source of that transmission. Health low. Health critical. Oh, ah. Wieso auch? Ah, wieso? A UNX patrol investigating reports of a crashed Xeno ship at the Northern Light facility sent a distress signal, then went silent. Investigate the area, find the missing patrol, and report their status. Ah, wir sind genug Loot ist, genau. Good luck, Captain. Jeder Schuss muss voll bum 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 bum. Used to be known as the Arctic's Science City when I was stationed here back in Jetzt Zombie muss '85. hören. Oh, du bist viel zu laut. Shadows now, Colonel. Luckily, the auto map is picking up the patrol Sorry. transceiver signal. Not far away. Jetzt? Hallo, hallo? Ah, besser. XP multiplier up. XP multiplier up. Oh, grüne Waffe. Das ist ein komisches Ab Melee boost. That's the patrol's APC. Take a closer look. Phantom Alpha, this is Phantom Bravo. We're trapped in the NARL. Need immediate backup. Phantom Alpha, do you copy? Come in, Phantom. Nothing but static now. Nochmal eine grüne Waffe. Captain, Für search the drei. area for anything useful while we pinpoint the source of that transmission. Over here. Nice find, Captain. C4 explosives keep Over well in here. the gold. Major, that radio signal was coming from the Naval Arctic Research Lab. It's on the automap now. Captain, head for the lab. It sounds like the patrol really needs your help back there. Good job you found that C4, Captain. Plant the explosives on the wall, and let's see if they still work. Xenos everywhere, Captain. Get in there and kill them all. Health low. Health Oh, das ist schon Gegner. Ich glaube, das ist schon Homie. Good heavens, the whole place is overrun with xenophyte growth. Ja, kannst du eigentlich einfach da übers Gelände hüpfen. Captain, those bodies, are they QNX? Exactly what I was afraid of. They never stood a chance against a force this size. The Xenos assimilation process was already underway. Nothing else we can do for them now. Proceed to the evac location, Captain. Jetzt wird die Kamera so komisch an. Ja, voll. Bei mir auch gerade. Stardust inbound for landing. I got visual on the rendezvous location. Looks clear. Multiplier up. Oh, jetzt habe ich mal eine violette Granate drin gehabt. Nein, eine Waffe! Was ist dort noch? Hm. Grün? The patrol is lost, and the Xenos have established a foothold. Xenos. However, it's clear. Ausrüstung. Besseres bekommen. Kann ich das verwerten? Ja, voll mach halt. Perhaps third time's a charm. Try to reach the ship's wreckage and find out what the Xenos are bringing to Barrow, and more importantly, why. Give 'em hell, Aha, Captain. Hier. The ship appears to have broken Nein, into Red several Bull. large pieces. Infrared Sommeredition. Let's go take a look, Captain. Ja. Ja. Endlich für Sommer. Ah, noch ein Auto. Oh. Oh. There it is, frozen in the ice. Oh. Scanning in progress. Over here. Scanning complete. Muon and exotic lepton emissions. Das Game zwingt dich einfach zu einer Frau spielen. Weißt du? Bam. Bildschirm an. Ah, ich habe violette Granate. Scanning in progress. Weißt du, theoretisch kannst du dich einfach von da wegsäckeln. Schon weiterlaufen. Ja, Du musst ja gar nicht beschützen eigentlich. Scanning complete. Probes. Intel confirms these are a critical component of the Xeno Scouts, thankfully destroyed in the crash. There's still one heat source left. Head for it, Captain. Mit der L3 kannst du die Waffe eigentlich gerade verwerten, wenn sie schlechter ist. Ja. Ja, schon. Das kann er nachher. Aber ich meine, das ist nicht einmal in deinem Inventar. Das hast du gerade verwertet. Ja, voll. Wenn du jetzt weg bist, hast du nur X drauf verbleiben. Warte. Erzähl. There it is. Scanning in progress. Hostiles inbound. Mach sie alle fertig, Schütz. Oh, kommt bei mir einfach nicht. Voll uncool. Wow, einer. Scanning complete. Electron diffusion systems. We still don't really know how these work, but they somehow allow the Xenos to materialize from thin air. Worryingly, there are enough here for them to beam in an entire army. A chopper's inbound for evac, Captain. Head to the rendezvous point. Oh, grüne Waffe. Besserer Revolver. This is Stardust initiating descent. Good to see you in one piece, Captain. Billige Mine habe ich bekommen. Sogar noch schlechter ist. Ja. Antikatze. Scans of the crashed ship wreckage indicate the Xeno So, was habe ich für neue Sieg und Sachen? Bist du ready? Davon. Ich bin ready. Barrow was Also, jetzt nicht sterben. Die dritte Mission. light. Fortunately, the equipment here was mothballed just before the blackout in 2009, and remote diagnostics. Godspeed, Captain. Kick some Xenos butt for me. Head for the nesting areas, Captain. It's time to do a little home wrecking. Eine Kiste. Eine starke Granate. Oh, ist gute Granate. Ja, immer noch die, die ich vorher mal bekommen habe. Mal schauen. Oh. Ah, easy, ich kann es auch einfach so kaputt schiessen. Achtung, Auto, weg. Ah. Ah, schade. Nimmt doch Leben weg. Oh. Health low. Ammo low. Oh, ja, schon die Hälfte. Von dem nimmt's weg. Health low. Ah, drum. Scheiß Nest. I wonder if the cold affects the growth rate of the Xenos army. We could do a lot of science. Health low. You can do science on the smoking remains later, Colonel. Nein, ist nicht kaputt gegangen. Finger critical. Oh, Health critical. oh. Hau ab, ey. Ah, okay, komm zu mir. Survival. Excellent. Ammo low. Keep it up. On to the next. Looks like we're done with this area. Proceed to the next sector, Captain. Und da, ah, schau, siehst du jetzt das auch nicht auf dem Radar? Alter, das Rote. Ja, voll. Arrival. Plasma shotgun. Arrival. Oh. Plasma shotgun. Health low. Oh, hat der Raketenwerfer auf. Oh. Arrival. Jetzt habe ich noch nicht erreicht. Yes. Besiegt, Junge. Oh, schlechtere Waffe. Ich habe einen besseren Raketenwerfer. Oh, Werfer. Plasma shotgun. Ah, kommt man gar nicht durch. Nice. Xeno rifle. Rote Kiste. Wir müssen jetzt rechts. Na, voll. Junge. Schon wieder eine? Plasma shotgun. Oh. Das ist eine andere. Oh, das macht hure Schaden. Zuerst mal das kleine Gefotz. Oh! Ah, dort über nicht. Ammo low. Oh. Plasma shotgun. Xeno rifle. Voll easy. Schlechtere Waffe. Aber dafür wieder Ressourcen. Kiste. Health low. Ja, gehen wir mal zum Ziel. Hä? Zugangsschlüssel gewährt Zugriff auf eine UFO-Mission. Was? UFO? Okay. Ah ja, das habe ich letztes Mal auch bekommen. Dann kann ich weg. Also mit einem anderen Charakter. Over here. Over here. Over here. Over here. Over here. Ammo low. Very stiff resistance. They seem committed to holding this location. Schon alle? Doch noch nicht alle. Inner critical. Health low. Plasma shotgun. Good going so far. Not many to go. That was the last one. Good job. I've located the emergency power source at the northern heights. Captain, you know the score. Get to it. Voll easy. Wir haben es fast geschafft. Xeno rifle. Plasma shotgun. Just start the power-up sequence from the main console and it should connect to our exit. Ramping to full power, connecting to infrastructure, searching for the red star. Interesting. Ah. Stand by for evac. Bam. Whoa. Oh, yeah. Stardust inbound, that radar sure packed a punch. It's drowning my comms. Bessere Granate, obwohl sie nur blau ist und immer violett. Dort hinten war etwas gelagert, hat niemand etwas gesehen. Oh. Egal. The Xenos Nest and Barrow have been destroyed. Northern Light Array activated. Boomerang? Northern Light Array activated. Northern Light has established contact with a second TriStar array named Red Star, Artelandung, located near the old Chernobyl power neuer station. Planet. This mission takes you deep behind enemy territory, into the heart of European Soviet alienation. Your first objective is to clear the perimeter of Was? Europäisch? further operations. Ah, zum Glück sind wir Schweiz. Haha. Was, oder? Europäische Elite, oder? Ja. Glad this bird is radiation hardened. Take care out there, Captain. Welcome to Pripyat, Captain. The Xenos attacked the city in 1986. UNX couldn't push them back and were forced to cordon off the area and cover it up as a reactor meltdown. And the Xenos have been here ever since. But why did the base's defenses fall so easily? Good question, Major, but it will have to wait for now. The automap is detecting a huge area of infestation. Ist schön dort oben von dem Wasser effektiv. Ja, schon. Und dazu da oben der Baum. Ah, jetzt bin ich hure verschrocken. Ich kann den Controller wieder her. Jeder mit der Kontrolle hinlegen. Das belastet mich. Jetzt kommen wir gerade zu sehen, in der RSA ist, haben wir so Geschäftsführung gehabt und der hat so einen gehabt mit einem LMG. Und das war eben so in einem Haus rum gewesen. Ja. Und der hat so Platzpatronen und dann auf einmal hörst du eben so aus der Hütte raus so. Und so eine Minute lang und so, oder nachher wird das alles so unterbrochen und so, wird hergerufen, dann wird das Uhr zusammengeschissen und so. Ja. Und nachher heisst sie ja, warum hat er das gemacht? Nachher hat sie ja den Dings ist abgebrochen, den Griff, weißt du, zum Ziehen. Aha. Und der hat es einfach irgendwie eingeklemmt eben und ist einfach das ganze LMG irgendwie 200 Schüsse oder so. Einfach voll durch. Und er wird aber zuerst verdammt zusammengeschissen, weißt du, und nachher hat er Und gefragt, der erste. Warum. Und nachher ja voll, nachher zeigt er eben den Griff abgebrochen ist. Oh, Entschuldigung und so. Das sind aber die ganze Höhe und so sind dort gewesen. Mhm, Eben, jetzt soll er filmen und hat er soll sagen, ich zeig dich an wegen Rufmord. Ich bring dich vor Gericht, ich bring euch alle vor Gericht. Ja, meine Seele, meine arme Seele. Ich hol den Chewbacca-Anwalt. Ja, wartet noch mal. Und dann sagt er, wieso ist er bestraft worden? Hä? Hä? Weil es keinen Sinn macht. Wieso lebt Chewbacca auf Endor? Geht keinen Sinn. Aber ein anderer auch hat mit dem Panzergeschütz irgendwie, also LMG vom Panzer, hat er einfach voll umgebaut gehabt, während irgendwie andere Pause gehabt haben. Ja. Und dann haben sie ihm das Gewehr und alles weggenommen und hat nur noch dürfen putzen. So das das gemacht hat. Ja, weißt du wie geil? Nur noch umhängen und putzen. Ja, voll. Hätte ich eigentlich auch sollen machen. Aber am Anfang haben sie einem auch das Gewehr weggenommen und dann haben sie so einen Stock gegeben. Und dann hat er immer müssen mitkommen und alles mit dem Stock machen. Oh. Und das war halt wieder Wickler gewesen, der Tanz. Und der RS hat müssen den Stock mitnehmen. Ah, voll. Aber, oh, was ist das? Ja, schon. Der hat gerade huren Schaden gemacht. Ganze Laser. Neues Gebiet, hey. Voll cool. So mit Wald. Voll sexy. Ah, einfach so dummer Turm. Oh. Wow. Oh. Ah, hups, nein. Das ist ein Turm. Oha, grad gefickt. Plasma shotgun. Ich bin aber mit Granate. Oh oh. Oh! Wow, das explodiert noch, das Teil. Oh, das auch. Warte mal da schnell, ey. Ah ja, es braucht zwar hure lang, bis es wieder nachgeladen ist. Gehen wir einfach nur noch ganz langsam. Da findest du einfach so die Blitz-Dinger. Ja, gefindest, musst nicht finden. Kommt drauf an, Zufall. Eben. Kannst auch einfach warten. Oh. In welcher? Hat gerade der Bett. Plasma shotgun. Zeige mal bitte. Den nicht. Captain, those things pop out Xenos at an alarming rate. Health critical. Oh, irgendetwas. Oh, das war ein Schuss gewesen. Ich hab mir jetzt verdammt viel Leben wieder abgezogen. Oh nein. Der Schuss. Man hat er. Ja. Oh, jetzt habe ich Glück gehabt, dass er nicht so weit kommt. Oh. Ja. Rifle. Ich bräuchte eine Einladung. Ja, voll. Schick dir gerade eine. So, gut. Jetzt kann ich da eine schicken. Scheiße, das ist verdammt fies, man, die Laser. Ja, schon. Nein, willst du mich verarschen? Plasma shotgun. Nein! Nein, geht weg! Ah, das tut auch Leben auffüllen. Was? Das Schild. Ah ja, irgendwie Stufe 2, aber erst oder so. Wenn ich durchschieße. Schild hast du nicht. Nice work, Captain. Another nest exterminated. On the low. Xeno rifle. Nur weg. Oh nein! Nein, gerade dann, wenn ich geheilt habe. Ich habe einmal kurz runtergeschaut und Plasma shotgun. Scheiße. Schnell. Musst aufpassen. Oh. Xeno arrival. Ja, eben der Club kann meine Fertigkeiten abgeben. Ich wieder raus. Plasma shotgun. Xeno arrival. Ammo low. Ammo critical. Plasma shotgun. Oh, Scheiße. Das ist da. Oh. Oh. Oh nein. Achtung, pass auf, der kann dich gerade umbringen mit dem Schuss jetzt. Oh oh. Oh nein! Oh nein, ja, das heißt was. Nein, ich bin auch tot. Krass. Jetzt. Fuck. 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 Was? Ja, voll schwer. Krass. Nee. Sie sind im letzten Hardcore-Spiel gestorben. Das Spiel wurde jetzt gelöscht. Ja. Ja, schon. Hure fies. Das ist jetzt Hab ich Ratz. wieder neu auf, oder wie? Ja. Machen wir nochmal. Da nehmen wir eine coole Farbe. Was nehmen wir? Nehmen wir etwas, was zusammenpasst. Ich weiß nicht, was hätte mal welchen Charakter jetzt nehmen. Wir sind, wenn wir noch alle gespielt haben, sind alle auf Nachweis. Oh nein. Habe ich einfach gedrückt, die gleiche Farbe ausgehabt. Kann ich mal löschen. Nehmen wir mal weiß. Ja. Wie ist? Weiß. Achso. Irgendwie gibt's. Ich weiß gar nicht, stand das Silber, hä? Danke dran. Weiß. Weißen. A UNX patrol investigating. Weißen.